Жалғастырамыз. Талдықорған медицина колледжі Жетісу өңіріне орта буын медицина мамандарын даярлайтын іргелі білім ордасы. 80 жылға жуық тарихы бар шаңыраққа қазіргі таңда медицина ғылымдарының кандидаты Серік Жансенгіров басшылық етеді. Биыл денсаулық сақтау саласында еңбек етіп жатқанына ширақ ғасыр болды. Ұстаздық әрі басшылық қызметімен бірге қалалық мәслихат депутаты ретінде өңірдің өркендеуіне үлес қосуда. Мемлекет дамуы мен қоғамның алға басуына сіңірген еңбегінің арқасында тәуелсіздік күнінде қалалық құрмет орденімен марапатталды. Бұл сый құрмет жылына 300-ге жуық маман оқытып шығаратын үлкен ұжымның жемісі мен жеңісі деп біледі. Жауапкершілік үлкен маған, өзіме де, өзімнің коллективіме де. Құрмет орденін алып отырғаннан кейін мен ойлаймын, тағы да Қазақстанымызға дұрыстап жұмыс істеп, одан ары қарай жақсы инновация технология кіргізіп, мына орта буын мамандарды дайындағанға мен өзім сөз беріп отырмын.